solution car alarm. Kaya locator sir. Panalitan pag tawon mong sakyanan sa parkingan nga locate nimo. Pagalig palungan mo lock lang. Pero gamiton mo sa kanan ang lock. Parking ka lock. Huwag na yung labot. Warning. Pagilap yung hilabtan. Alarm. Sige sa alarm niya. Di na gina sa paong. Palungan mo lock lang. Lock lang. Pero kung pasagdahan ta mong alarm, mapalor to 10 seconds. Lock. Yes. Okay. Yes, dashcam. Solution touchscreen stereo with reverse cam o dashcam. Tingnan to reverse. Okay. Sana all, my forever. Then Marvin? Yeah.